Rasa haru menyelimuti keluarga Surian, warga Tatah Belayung, Kelurahan Pemurus Dalam, Banjarmasin Selatan, setelah Ketua TP-PKK Banjarmasin turun langsung membantu penyelesaian masalah tunggakan biaya persalinan bininya di RSUD Sultan Suriansyah, Banjarmasin, lantaran Surian nang sehari-hari hanya begawi sebagai buruh serabutan. Rasa haru menyelimuti keluarga Surian, warga Tatah Belayung, Kelurahan Pemurus Dalam, Banjarmasin Selatan, setelah Ketua TP-PKK Banjarmasin, Nelly Listriani, turun langsung membantu penyelesaian masalah tunggakan biaya persalinan bininya di RSUD Sultan Suriansyah, Banjarmasin. Sebelumnya, Surian harus menanggung biaya administrasi rumah sakit lebih dari 14 juta rupiah usai bininya bangaran Rahmaniar Yulia Nur Fajar melahirkan anak ketiga Selasa 21 Oktober 2025. Namun di tengah proses persalinan, nyawa bininya kada tertolong, sedangkan bayinya berhasil diselamatkan oleh tim medis. Kondisi tersebut menjadi semakin berat bagi Surian nang sehari-hari begawi sebagai buruh serabutan. Lantaran kada mampu membayar biaya rumah sakit, pihak keluarga sempat diminta menyerahkan jaminan berupa surat BPKB kendaraan, dua KTP, serta duit sebesar 600.000 rupiah supaya dapat membawa bulik jenazah bininya wan bayi nang baru lahir. Mendengar habar pilu ini, Ketua TP-PKK Banjarmasin, Nelly Listriani, langsung bergerak wan berkoordinasi dengan RSUD Sultan Suriansyah, Dinas Kesehatan Banjarmasin, serta pihak terkait lainnya untuk mencari jalan keluar terbaik gasan keluarga Surian. Di sela-sela kunjungan ke rumah Surian tengah hari Kamis 30 Oktober 2025, Nelly Listriani wayah takuni Prima TV memadahkan, sabarataan tunggakan biaya persalinan atas nama almarhumah Rahmaniar Yulia Nur Fajar telah dinyatakan lunas wan ditanggung oleh pemerintah, termasuk biaya tenaga medis nang terlibat selawas proses persalinan. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan bantuan diberikan pula berupa bantuan bayi nang kaya susu formula, popok, pakaian, serta perlengkapan lainnya. Alhamdulillah, kemarin, tepatnya 2 hari yang lalu ya, ada keluhan warga mengenai tunggakan di rumah sakit. Kemudian pasca melahirkan seorang bayi kehilangan mamanya, anaknya terselamatkan, ibunya kada tertolong. Kemudian menitipkan sebuah jaminan untuk keluar dari rumah sakit berupa BPKB. Dan kemudian masuk jatuh tempo pembayaran pengeluaran biaya dari rumah sakit. Ternyata keadaan warganya memang dalam tanda kutip tidak mampu untuk menyelesaikan biaya rumah sakit. Karena warga Banjarmasin dan kami, tugas pokok dari PKK dan kami juga seorang ibu, bagaimana merasakan bahwa seorang anak yang kehilangan ibunya dan dititipkan untuk mengasuh pada kakaknya. Jadi ulun berinisiatif menghubungi Dinas Kesehatan beserta seluruh jajaran mencari solusi yang terbaik untuk menyelesaikan masalah ini. Dengan Dinas Kesehatan sendiri, apa namanya, bertukar pendapat dengan pihak rumah sakit. Adapun biaya-biaya dari yang dikeluarkan saat proses persalinan, kemudian diberi keringanan, jadi yang dibayarkan cuma jasa pelayanan, jasa nakes dan sebagainya. Ada beberapa biaya yang memang harus dibayarkan. Jadi kami beserta Dinas Kesehatan berinisiatif untuk melunasi itu sehingga BPKB-nya dapat diambil kembali. Dan saat ini kami mengunjungi bayi tersebut dan sekalian menyerahkan BPKB-nya. Mudah-mudahan bisa bermanfaat dengan diberikan musibah juga bisa diberi ketabahan. Surian menyatakan rasa syukur wan terima kasihnya kepada pemerintah Kota Banjarmasin yang telah memberikan perhatian terhadap warganya. Terima kasih banyak dan ulun terharu, semua bantuan dari Ibu Wali, alhamdulillah kita bisa ditolongi dan mengurangi beban pikiran. Alhamdulillah kan, mudah-mudahan Ibu Wali selalu hadir dalam kunjungan untuk orang-orang yang tidak mampu kan, dan rezekinya bertambah dan dilancarkan dan semua urusannya. Untuk Bapak Wali Kota, mudah-mudahan ya kalo sehat selalu dan bisa memperhatikan untuk warga-warganya yang tadi tidak mampu untuk di wilayah-wilayahnya. Oke, oke. Pak, tadi apa aja yang diserahkan nih, Pak? Yang diserahkan ada susu sama popok sama apa lagi? Susu dan Susu sama popok ya. Nggih. Nah, susu sama popok. BPKB juga tadi, Pak? Sama PPKB. KTP gimana, Pak? Dibulikakan juga? Ada PPKB. Ada sama KTP. Sudah. Sudah. Oke. Langkah cepat wan kepedulian TPPKK Banjarmasin kada hanya menyelesaikan persoalan administrasi, tetapi jua menghadirkan kehangatan kemanusiaan di tengah duka seorang abah nang kehilangan segalanya.